ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາໄວຊາເລຍເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ, ມາເຮືອນນ້ອງໄພ້ ເພິ່ນຊິເຮັດອັນນ່າ ອາຫານສູ່ກິນ. ມື້ນີ້ກໍມີອັນນ່າ ສະແບງແດ່ ມີບາບີຄິວແດ່ເນາະ. ແລ້ວເຮົາຊິມາເບິ່ງວ່າລາຍການເຮົາເປັນຈັ່ງໃດມື້ນີ້. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງເບິ່ງຊ່ວງເຮືອຕອນນີ້. ມື້ອື່ນພວກເຮົາກໍຊິພາກັນໄປອັນນ່າ ຊ້ອມຊ່ວງເຮືອມື້ອື່ນ. ນີ້ມາແລ້ວ ອາຫານມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ນີ້. ໂອ້ ແຊບໆ ເບິ່ງ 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 ດູຊິ. ນີ້ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະແບງເດີ ນີ້ເດີ. ແຊບໆ ແຊບໆ. ສະແບງ ຊີແບງ ຊີແບງ ຊີແບງ. ມາເດີ ມາເດີ. ນີ້ ນີ້ກໍມີແຄຣບເລັກ ມີອັນນ່າ ບາບີຄິວບຣິສເກັດເນາະ. ນີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ແຊບ ແຊບ ແຊບ. ຖອກເບິ່ງ ຖອກເບິ່ງ. ມາເດີ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນນີ້ ມາກິນນຳກັນແຊບໆ. Hey, that's all we should do, huh? Pour the whole thing on the table. Yeah. Also, there's two kinds. This one is have more pepper. Oh, that one. Yeah, this one more spicy, this one not spicy. Oh, okay. ໂອເຄ ໂຕນີ້ເຜັດເນາະ ໂຕນີ້. Yeah. ໂຕນີ້ບໍ່ເຜັດ ໂຕນີ້. Go ahead, 10 seconds. Hi. Hi. Hi, Miss Sue. So you got some yummy, yummy. ນີ້ພວກເຮົາກໍກຳລັງຕັ້ງໂຕະເນາະ, ຈັ່ງໃດກໍຊິພາກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ. ແລ້ວກໍມີແຕ່ເບິ່ງຊ້ອມເຮືອ ນີ້ ຊ້ອມແຂ່ງເຮືອຢູ່. ມື້ອື່ນຊິໄປຊ້ອມ ມື້ອື່ນຢູ່ເມີເຊດ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຊິພາກັນກິນເຂົ້າເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ. ນີ້ ມາເບິ່ງຂອງກິນແຊບໆ. ເຮັດສະແບງເນາະມື້ນີ້ເນາະ, ແລ້ວກໍມີແຄຣບເລັກ ກໍແມ່ນບຣິສເກັດ. ມາເດີ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນ. Looking good, looking good. Come on, Steven. No, I'm gonna dig in right now. Call all them. Where they at? Let's go. Come on, man. Sit down. Look. Oh, yeah. Between him and Okay, dig in, dig in, everybody. Yeah, like that. Let's go. Yeah, put it between him and Brian. I don't think that's gonna walk in the right. Okay, then just put a little bit. How did it taste, Mariah? Good? Okay, good, good. Do the same thing. No, wait, wait. This hot. This is hot. Dig in, honey. Where you at? Feeding him first. Okay. I'll give him the rice. Good girl, good girl. Feed the baby first. Okay, then you want me to feed some? Good girl. That one's not hot, right? No. Okay. ນີ້ກໍກຳລັງກິນເຂົ້າເນາະຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ມີຫຼາຍຢ່າງ ເຮັດສະແບງ. Very good. So very, very, very regular and then spicy and I need you to make this again. I told my friend Dig in, dig in. Dig in, everybody. ຫຼາຍຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ, ຂອງກິນມີແຕ່ແນວແຊບໆເດ້. ມີ wine too. We got wine too. Who want wine? Come on, everybody. You want wine? Right here. Antonio. It's right there by the intersection on ແຊບ ແຊບ ມາເດີ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນ. Time to eat, bro. Eat, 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 dig in. There's a gas station on the corner. Yeah, there's a dinosaur. You see the dinosaur one that goes to ນີ້ກໍກຳລັງພາກັນກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຢູ່ເມືອງໄວຊາເລຍເນາະມື້ນີ້. Mom, get up from outside. ພາກັນກິນຊີຟູດແດ່ ບຣິສເກັດແດ່ ຫຼາຍຢ່າງ. Oh, yeah, just put the chair outside. And sit on the couch. Just go ahead and sit on the couch. What sauce? The honey teriyaki sauce. No, that's not. Can you eat this? Dip on this or no? Yeah. About the baby. No, no, not hot, no. It's not hot. Just grab a plate, Bob, and sit on the couch, whatever. I got. Oi, oi, what happened, Bobby? You wanna eat the chicken nugget? No? Oi. You can all left now. Yeah. UK. Good, good, good. ໄດ້ກິນ ໄດ້ກິນ guys. This is the hot one, that's not. Delicious. ແຊບ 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 ພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າສາມັກຄີເນາະ. Thank you, thank you. That's the hot one, right? Or not? No, this one's hot. This is the only hot one. This one's good. How was it, Steven? Good. Good, huh? You're missing out, bro. You're missing out. Come on, everybody. We need protein for practice. Let's go tomorrow, practice. Energy right here. Yep. And you can't forget this. You guys want some more soup? Let's go. Yeah, I'm gonna do that. And then Cali's gonna go too. There's a kick, a spicy. Yeah, that's a ມື້ນີ້ Good, good. ລູກຫຼານມາຮ່ວມກັນເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ພາກັນກິນເຂົ້າ. Oh my gosh, every time I eat this, I wanna go crab fishing, dude. I know, same. I'm not lying, dude. I wanna fucking go, like. Right now they're catching big red crab. ໂອເຄ ບັດນີ້ກໍແລ້ວລະເດີພີ່ນ້ອງ ໝົດແລ້ວນີ້ ກ້ຽງແລ້ວນີ້. We're not done yet, babe. We're still ແລ້ວ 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 ແລ້ວ. ຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງ ອັນນ່າ ຄລິກໄລ ແຊ ແລ້ວກໍ subscribe ໃຫ້ແດ່ເດີ. ມີຫຍັງຢາກໃຫ້ເຮັດຕໍ່ໄປກໍຄອມເມັນມາໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຊ່ອງປອງ Adventure ເດີພີ່ນ້ອງ. ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ.